Ayo kita wujudkan lingkungan yang lebih sehat. Hal yang sering kita lupakan tentang kesehatan adalah salah satunya tentang batuk dan juga bersin. Seperti salah satunya, ketika batuk dan juga bersin, kita seringkali mengusapnya dengan tangan, batuk secara terbuka, dan akhirnya mengkontaminasi lingkungan. Pastinya nggak mau kan kita ikut serta menyebarkan penyakit kepada lingkungan? Nah, lalu bagaimana caranya? Yang pertama, apabila kita tidak membawa sapu tangan, kita dapat menutupnya dengan bagian dalam lengan dari pakaian kita. Yang kedua, jika ada, kita usahakan memakai tisu dan membuangnya di tempat sampah. Kemudian, lebih baik jika kita menggunakan masker di saat sakit.